Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ leh awˬ yiꞈ caˆ ve 37 laˬ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Leh peuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ 10 g'aˇ htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ jaw ve law ceˇ. Leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า teˇ hawˉ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ geh awˬ taˇ kaˬ te ve law ceˇ mehˍ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ dawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma suhˍ leh awˬ suhˍ caˇ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve nyiˇ pun taˍ leh awˇ pun hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ leꞈ a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ 25 pun htehꞈ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ tcuhˍ kaꞈ hkeh puiˉ jaˇ ve ceˇ. Leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ dawˬ ve htaꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ ve 8 laˬ g'aˇ, shuˉ liꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a shuˉ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า maˇ hui, ngaˬ hui shuˉ liꞈ ไฟฟ้า htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ a veuˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ leh awˬ yiꞈ caˆ ve 37 laˬ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Leh peuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ 10 g'aˇ htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ jaw ve law ceˇ. Leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า teˇ hawˉ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ geh awˬ taˇ kaˬ te ve law ceˇ mehˍ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ dawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma suhˍ leh awˬ suhˍ caˇ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve nyiˇ pun taˍ leh awˇ pun hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ leꞈ a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ 25 pun htehꞈ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ tcuhˍ kaꞈ hkeh puiˉ jaˇ ve ceˇ. Leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ dawˬ ve htaꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ ve 8 laˬ g'aˇ, shuˉ liꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a shuˉ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า maˇ hui, ngaˬ hui shuˉ liꞈ ไฟฟ้า htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ a veuˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ leh awˬ yiꞈ caˆ ve 37 laˬ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Leh peuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ 10 g'aˇ htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ jaw ve law ceˇ. Leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า teˇ hawˉ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ geh awˬ taˇ kaˬ te ve law ceˇ mehˍ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ dawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma suhˍ leh awˬ suhˍ caˇ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve nyiˇ pun taˍ leh awˇ pun hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ leꞈ a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ 25 pun htehꞈ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ tcuhˍ kaꞈ hkeh puiˉ jaˇ ve ceˇ. Leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ dawˬ ve htaꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ ve 8 laˬ g'aˇ, shuˉ liꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a shuˉ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า maˇ hui, ngaˬ hui shuˉ liꞈ ไฟฟ้า htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ a veuˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ leh awˬ yiꞈ caˆ ve 37 laˬ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Leh peuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ 10 g'aˇ htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ jaw ve law ceˇ. Leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า teˇ hawˉ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ geh awˬ taˇ kaˬ te ve law ceˇ mehˍ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ dawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma suhˍ leh awˬ suhˍ caˇ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve nyiˇ pun taˍ leh awˇ pun hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ leꞈ a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ 25 pun htehꞈ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ tcuhˍ kaꞈ hkeh puiˉ jaˇ ve ceˇ. Leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ dawˬ ve htaꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ ve 8 laˬ g'aˇ, shuˉ liꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a shuˉ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า maˇ hui, ngaˬ hui shuˉ liꞈ ไฟฟ้า htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ a veuˬ.